Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Рәсәй президенты Владимир Владимирович Путиндың йыллыҡ мөрәжәғәтнамәһен Рәсәй халҡы көтөп ала. Һуңғы йылдарҙа был сығыштар ваҡытында ил башлығы халыҡҡа ярҙам күрһәтер өсөн яҡшы башланғыстар, ярҙам төрҙәре тураһында хәбәр итә. Быйылғы мөрәжәғәтнамәнең дә ҙур өлөшө ғаиләләргә, балаларға арналды. Мәктәп уҡыусылары тәрбиәләгән һәр ғаилә 10 000 һум аҡса аласаҡ. Бынан башҡа ла ярҙам буласаҡ. Әсәй йәки атай балаһын яңғыҙ тәрбиәләй икән, уларға ярҙам итергә кәрәк. Бында бала тыуыу тураһындағы таныҡлыҡта бер генә ата-әсәнең яҙылыуы шарт, йәки ата-әсә айырылышҡан булырға тейеш. 1 июлдән алып 8-16 йәшлек тулы булмаған ғаиләләрҙә үҫкән балаларға ай һайын 5600 һум аҡса түләнәсәк, тине Владимир Путин. Шулай уҡ Владимир Владимирович мәдди ауырлыҡтар кисергән һәм бала көткән ҡатындарға ла ярҙам итмәксе. Буласаҡ әсә дәүләт ярҙамын тойорға, сабыйын имен тыуҙырырға тейеш. Шуға күрә иртә срокта иҫәпкә торған һәм ауыр мәдди хәлдә булған ҡатын-ҡыҙҙарға ай һайын 6350 һум аҡса түләргә тәҡдим итәм, тине ул. Тағы бер ярҙам сараһы 7 йәшкә тиклемге балаһы ауырыған осраҡта әсә ваҡытлыса эшкә яраҡһыҙлыҡ осоронда эш хаҡының 100% кимәлендә түләү аласаҡ. Сибай концерт театр берекмәһе үҙенең 27-нсе ижад миҙгелен япты. Тотош донъяны тотҡарлаған коронавирус пандемия осоро артистар өсөн дә ябай булманы. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Йола буйынса йомғаҡлау концерты алдынан хеҙмәттәрендә уңыштарға өлгәшкән артистарға һәм хеҙмәткәрҙәргә рәхмәт хаттары һәм почет грамоталар тапшырылды. Ғаиләм ҡәлғәм дип исемләнгән яңы концерт программаһы сағыу, бай йөкмәткеле булды. Ул театралыштырылған тамашалар менән бер рәттән бейеү, йырҙар менән үрелеп барды. Концерттың төп темаһы мөхәббәт, ышаныс, һөйөү хистәренә ҡоролһа ла, унда тормошта булған ҡапма ҡаршы тойғолар, нәфрәт, асыуланыу кеүек хис тойғоларға ла урын табылды. Йырсыларҙың оркестрға ҡушылып йырлауҙары ла сараға үҙенсәлек өҫтәне. Һәр ваҡытта беҙ көнүҙәк мәсьәләләрҙе, глобаль мәсьәләләрҙе, шундай ҙур проблемаларҙы күтәрә торған программалар өҫтөндә эшләйбеҙ. Быныһы ла бөгөнгө көндә беҙҙең йәмғиәттәге ғаиләнең хәле, ундағы атай роле, әсәй роле, балаларҙың роле һәм башҡа ғаилә ҡиммәттәрен сағылдырған, үҙебеҙҙең махсус яҙылған йырҙарыбыҙ менән, көйҙәребеҙ менән театрлаштырылған тамаша. Уҙған ижади миҙгел бер яҡтан тамашаларға бай булһа, икенсе яҡтан ауырлыҡтар да урап үтмәй. Пандемия осоронда башҡа ижади коллективтар кеүек үк Сибай концерт театр берекмәһе артисттарына яңы шарттарға ҡулайлашырға тура килә. Улай ғына ла түгел, күрселек осраҡта виртуаль донъяға сумалар. Тамашасының күңел торошон, хистәрен тойоп, аралашып эшләргә күнеккәнгәме, экран аша ижад итеү бигерәк тә ауырға тура килде, ти Ғаяз Ғәйтбай. Онлайн рәүештә йырҙар төшөрөп ебәрдек, халыҡ йырҙары, яңынан эҙләнеүҙәр, йырҙар туплап эшләнек. Һәм ауырлығы нимәлә, пандемия бөткәс, эшкә сыҡҡас, шул пандемия ваҡытындағы упуска иткән ваҡыттарҙы ҡыуалай башланыҡ. Аҙна һайын гастроль, аҙна һайын гастроль. Сибай концерт театр берекмәһе коллективы төрлө халыҡ-ара, Рәсәй кимәлендә уҙғарылған конкурс-фестивалдәр еңеүсеһе булараҡ та дан тота. Уларҙың концерттары ла һәр ваҡыт көслө алҡыштарға күмелә. Халыҡ уларға бик теләп йөрөй. Яратҡан артистарының сығыштарын тамашасылар гелән түҙемһеҙләнеп көтөп ала. Кисә генә менә спектаклдә булдым. Уфала килгән Башҡорт милли йәштәр театрының спектаклен ҡарап ҡайттым. Бөгөн концертҡа килдем. Шул хәтлем беҙҙең артистарыбыҙҙы ныҡ яратам. Халыҡсан, шуға өсөн яратып ҡарайым. Бик ауыр булды былтырғы йылда. Март айынан алып битенде. Йөрөй алманыҡ, пандемия тип, коронавирус тип, быйыл Аллаға шөкөр йөрөй башланыҡ. Ҡыуанып, бер концерттарҙы ла, бер спектакль ҡалдырмаҫҡа тырышабыҙ йөрөйбөҙ инде. Мин Сибай филармонияның концертына йөрөйм, сөнки бында эшләйем һәм концерттарына инәм инде, инеп залға ҡарайым ихлас күңелдән. Концерт шул тиклем бай, йөкмәткеле, ныҡ оҡшай миңә. Уларҙың шундай костюмдары, артистәре, бейеүҙәре дәртле. Программаларының бөтәһе лә оҡшай инде миңә. 2 сәғәтлек тамаша бер тында ҡаралды. Йыр-моңға сарсаған тамашасылар артисттарҙы сәхнәгә ҡабат-ҡабат сығарып алҡышланы. Шулай итеп, берекмәлә рампа уттары һүнһә лә, эш туҡтамай. 29 апрелдә сибайлыларҙы бейеү көнөнә арналған сағыу тамаша көтә. Лилия Әҙелбаева, Байрас Бойболов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн.
Сибай ҡалаһының халыҡ мәҙәниәте һәм ял үҙәгендә ҡаланың хеҙмәт коллективтары араһында художестволы үҙешмәкәр смотр конкурсының һайлап алыу туры үтте. 6-нчы бөтә донъя фольклориадаһына арналған сара барышын беҙҙең төркөмдә төшөрөп алды. Смотр конкурста һәр кем һәләттәрен күрһәтергә ашыҡты. Был көндө төрлө һөнәр ияләрен йыр-моңға һөйөү берләштерҙе. Сибай автотранспорт предприятиеһы водителе Рауль Мөхәббәтғәлин йәштән йырларға ярата. Ул ҡасандыр ҡалала сентябрь төркөмөн ойоштороусыларҙың береһе лә була. Төп эше автобус йөрөтөү булһа ла, Рауль йырҙан айырылмай. Йыл һайын туған коллективының намыҫын яҡлап сәхнәгә сыға. Был юлы ла смотр конкурста күңеленә ятҡан йырҙы башҡарҙы. Башка йылдардан айырмалы рәвештә безнең коллективтар бик күп халыктарның йырдарын, биюдәрен тәкъдим иттеләр. Сагыл, мотор номердар бик күп, шуңа күрә безнең калабызның оешмаларына, учреждениеларына зур рәхмәтемне җиткерәм килә. Бик мотор әзерләнгәннәр, безнең жюрига йомгак яһау еңелдән булмаячак. Бөтә дөнья фольклориадаһына әҙерлек сиктәрендә уҙғарылған смотр конкурста 50-нән ашыу сығыш ҡаралды. Жюри ағзаларына улар араһынан оҫта йырсы, биеүселәрҙе, ижад коллективтарҙы һайлап алыу еңелдән булманы. Мин тәүге тапҡыр утырмайым, мин йыл һайын да ултырам, жюри булып. Быйылғы йылда мин үҙемә кәрәкле тип һаналған номерҙарға юғары ғына баһаға ҡуйып ултырам. Бик ҡыуандыра. Ҡайһы бер яңы сығыштар килеп сыҡты. Мин һәүәткәр йырсыларҙың һәр ваҡыт күңеленә, уларҙың башҡарыу оҫталығына ҡарайым. Уларҙың оҫталыҡтары тәбиғәттән килә бит инде. Шуға күрә мин әллә ни уларға юғары талапсанлыҡ ҡуйып ултырмайым. Мин уларҙың күңеленә ҡарайым. Коллективтар бик матур, бик сағыу номердар әҙерләп алып килгәндәр. Шундай тығыҙ эш ваҡытында ижадҡа ла ваҡыт бүлеп, шайтып әҙерләнеп килеп беҙҙе ҡыуандырғандары өсөн уларға ҙур рәхмәт. Ваҡыт ҡына тығыҙ түгел, костюмдар менән дә ҡыйыныраҡ бит инде хәҙерге заманда. Ниндәйҙер костюм яғынан да үҙҙәренсә уйлап, кейендереп, коллективтарҙы ебәргәндәр, шуға афарин тип әйтәһе генә килә. Килешле милли костюмдар, төрлө жанрдағы репертуар, сағыу сығыштар, Сибайда талантлы, ижади ҡарашлы кешеләр йәшәүен иҫбатланы. Уларҙың һәр ҡайһыһы ныҡышмал хеҙмәте менән ҡалабыҙҙың ҡеүәтен арттырыуға көс индереп кенә ҡалмай. Йәмәғәт тормошонда ла әүҙем ҡатнаша, йырлап бейеп күңел аса, башҡаларға ла кәйеф өҫтәй. Беҙ Ҡарһыу балалар баҡсаһынан ошондай конкурста йыш тырышабыҙ инде ҡатнашырға. Был бейеүҙе беҙ икәүләп бер-ике көн эсендә генә ваҡыт булмауға ҡарап инде ошондай тиҙ генә алырға тура килде ошоно бейеүҙе. Беҙҙең әкиәт балалар баҡсаһының коллективы беҙ һәр йыл һайын бәйгенән артта тороп ҡалмайбыҙ. Һәм шулай уҡ беҙ бына быйыл да яңы номинация, фольклор номинацияны һайлап алдык. Беҙ унда балаларҙың уйын фольклорын күрәтергә тырыштык һәм килеп сыҡты дип уйлайбыҙ. Беҙҙең бына ҡыҙҙарыбыҙ уңышлы бөгөн сығыш яһаналар. Беҙ үҙебеҙҙең боронғо халыҡ уйындарын тергеҙеү өҫтөндә эш алып барабыҙ. Смотр конкурсҡа 1 майҙа яҙ һәм хеҙмәт байрамы уңайынан ҡалабыҙҙың үҙәк майҙанында уҙасаҡ гала концертта йомғаҡ яһаласаҡ. Лилия Әҙелбаева, Гөлдәр Ҡадаева, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Был бүгінгі көндәге бөтә яңылыҡтар булды. Һеҙҙең өсөн студияла мин Фәрваз Рафиҡов эшләнем. Беҙҙең бөтә сығарылыштарҙы ВКонтакте, Инстаграм һәм YouTube селтәрендә ҡарағыҙ. Һау булығыҙ.